DPD Partai Amanat Nasional Banjarmasin menggelar workshop konsolidasi organisasi di Hotel Ratan Inn, jelang kemarian Kamis 13 November 2025. Kegiatan ini dihadiri pengurus DPD PAN Banjarmasin, pengurus lima cabang se-Banjarmasin, BM PAN, Perempuan Amanat Nasional, anggota fraksi PAN DPRD Banjarmasin, serta sejumlah undangan lainnya. DPD Partai Amanat Nasional Banjarmasin menggelar workshop konsolidasi organisasi di Hotel Ratan Inn, jelang kamarian Kamis 13 November 2025. Kegiatan ini dihadiri pengurus DPD PAN Banjarmasin, pengurus lima cabang se-Banjarmasin, BM PAN, Perempuan Amanat Nasional, anggota fraksi PAN DPRD Banjarmasin, serta sejumlah undangan lainnya. Acara menghadirkan Sekretaris MPPD DPD PAN Banjarmasin, David As'ad, sebagai pemateri internal nang menekankan workshop ini merupakan amanat dari Undang-Undang Partai Amanat Nasional nang mewajibkan pelaksanaan pendidikan politik bagi kader wan pengurus partai secara berkelanjutan. Ideologi. Kalau partai kita berasaskan Pancasila, tapi berakhlakkan Sekretaris MPPD DPD PAN Banjarmasin, David As'ad, wayah ditakuni Prima TV, mamadahakan kegiatan ini jua menjadi momentum konsolidasi organisasi setelah tersusunnya kepengurusan DPD PAN Banjarmasin periode 2025-2030 nang diketuai Hadi Wijaya wan Sekretaris Muhammad Ansar. Musyawarah nang digelar pada 30 hingga 31 Agustus 2025 di Hotel Grand Tan melahirkan beberapa wajah baru di kepengurusan partai. Dalam workshop, peserta jua diminta menyampaikan pernyataan tertulis wan fakta integritas sebagai bagian dari proses penguatan tata kelola internal wan transparansi organisasi. David As'ad menyatakan workshop ini kada hanya membahas konsolidasi internal, tetapi jua memberikan wawasan sejarah perpolitikan di Indonesia. Jadi paling tidak yang ada ini mengetahui bagaimana perkembangan perpolitikan dari kita reformasi kemarin hingga sampai hari ini, terkhusus sistem, ya kan, sistem berubah. Coba kita lihat di tahun 2002, di 99 waktu itu kita masih melakukan pencoblosan lambang partai, ya kan, calegnya kita tidak tahu, ya kan. Sekarang di 2004 waktu itu masih nomor urut berlaku, tapi ada istilah BPP, mencapai angka minimal BPP, sehingga pertarungan itu imbang. Maksudnya imbang itu antara kader yang ditaruh di atas dengan kader yang tidak kader, ya, atau yang calon baru masuk ditaruh di bawah, sama-sama mempunyai peluang. Terus itu berubah lagi kan, berubah lagi, semua sesuai dengan jumlah suara atau bebanyakan suara lah istilahnya, sehingga kada tahu lagi yang kader itu yang lawas yang di mana andakannya, ya kan, ditaruh misalnya di atas sama dengan yang di bawah baru masuk kan, persaingannya jadinya sama kan, jadi tidak ada. Nah, itu sama-sama bisikan. Nah, sama-sama. Jadi kan perubahan-perubahan itu hari ini kan kawan-kawan sudah mengetahui. David As'ad berharap workshop ini dapat memperkuat solidaritas internal DPD PAN Banjarmasin, sekaligus membangun kader nang berintegritas wan siap berkontribusi untuk kemajuan partai.